Dakeming ian request video ong·enga, maina Facebook-o inbox ka·emani iako ka·china aganaha. Ian class 10-ni mathematics ong·ana, Assam State Board-ni. Iako man·jaenga ka·atkuba nimina photo ka·e watatahani gimin anga iako pick up ka·emina ka·e watatenga. Ian quadratic equation ong·a, question number 1 donga aro question number 2 donga. Gimin iko line gittam line bri matchotatna man·aigen short method-chi ka·angode, indiba mitamrang ma·sijanaba donga, short ong·e ka·ode, kan·dike ka·angode, nigimin iko anga step by step ka·sine ka·e mesokatgen, jedakode nisogipa sakantin ma·sina man·a gita. Ian bilongen altuan, indiba ma·sigijagiparang ma·sijanamo nigiminsa ka·atenga. De, question number 1-oni a·bachengna. Ia number 1-ban quadratic equation aro number 2-ban quadratic equation. Da·ode question number 1-ni solution-ko nianggenok. Solution. Gitchakchi ka·angskana. Da·ode 5x minus 6 divides 4x minus 1 equals 2x plus 3 divides 3x plus 2. Da·ode nikna man·enga ia left hand side-ba fraction, ia right hand side-ba fraction. Numerator aro denominator dongamo. Da·ode ian dakgipa problem-ko maidake ka·achim? Da·o ino anga example mesokan. Suppose a by y equals b by x. Ian dakgipa problem sokba ong·ode, iano jakra jakasi, ianoba fraction, isiba fraction, numerator, denominator dongamo. Ian dakgipa problem-ko maidake ka·achim? Ian dake on maming jadengna nangani dongjoa. Pangnan ia left hand side-ni numerator-ko right hand side-ni denominator baksa multiply ka·bo, aro left hand side-ni denominator-ko right hand side-ni numerator baksa multiply ka·bo. Ikon cross multiply ine aganane, cross multiplication. Ian dake multiply ka·bo, iako anchi multiply ka·bo. Maidakechim, ian dake a into x de ax ong·gen. Iako multiply ka·jok indake equals, equals to equals dongplaigen, y into b de yb. Dake ka·ataibo. Maming neng·nikani gri y nokmo. Apsan daken iakoba an·chingni da·o problem ka·na singgipa ia equation-koba apsan daken ka·gen. Iako kmatatenga. Maina space nangnaba donga to. Da·ode ka·matchibagenok iako. Ka·angskana. Da·ode da·siangni agangimin gita iakoba indaken ka·anggenok. Da·ode iara numerator aro denominator iako cross multiply ka·genokna indake. Aro indake cross multiply ka·emina iko ka·anggenok. Da·ode 5x minus 6 bamo, kosako donga 5x minus 6 into, ka·mao donga jakrachi 3x plus 2. Da·ode, jakasichini ka·mao mai donga, denominator equals to equals ong·plaigen 4x minus 1 into, ia kosako mai donga, 2x plus 3. Dake ka·angen. Altubea bilongen maming neng·nikanin dongja iko ka·na gita. Da·ode iko anga expand ka·e mesokan, iko direct multiply ka·na man·achim ta·raken indiba mathematics weak ong·giparang ma·sijawa nigimin anga iko expand ka·e mesokan ne chona class-na ka·a gita dakple. Da·ode ia first term ia second term iko maidake expand ka·achim nirikbo. Da·ode ia skanggipa ia 5x chi expand ka·gen. Ia second term-ko whole term multiply 3x plus 2. Ini ja·mano ia minus 6 chi ia second term-ko multiply ka·gen. Minus 6 into 3x plus 2. Da·ode equals to equals ong·aigen. Apsan daken jakrachikoba ia 4x chi ia second term-ko multiply ka·gen. 4x 2x plus 3. Ja·manode minus 1 chi, minus 1 dongamo ino, 2x plus 3. Dake. Maming neng·anin dongja, altubea. Da·ode iko multiply ka·gno. 5x chachim ino, 5x cham. Ia nibo, ia 5x ino 5 man semananga. Da·ode 5 into 3 de 15 ong·gen. X into x de x square. Da·ode ia plus donga, ia de plus ong·plaigen. 5x into 2 de ino 10x ong·gen ne. Ikon ma·sibo. Da·ode minus 6 into 3x ong·ode minus 18x ong·gen. Da·ode minus into plus de minus 6 into 2 de 12 equals, da·ode 4 into 2 de 8, x into x de x square. Da·ode iano plus donga, plus, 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 4 into 3 de 12, ia x donga, nigimin x. Da·ode matchotaha, da·ode minus 1 chi iako multiply ka·gnok. Node apsan minus 1 into 2x de minus 2x ong·plaigen, minus 1 into plus 3 de minus 3 ong·genok. Matchotaha. Da·ode share ra·boni ikone, maina nubaiachi chakjani gimin ande salon roratna nangaia. Da·ode maikinok iko. Ian dakgipa problem sokbaon, ian dakgipa equation sokbaon manderang mitamrang ma·sijagiparang io rakahani mina jajenga, indiba iko jajengna gita nangjoa. Da·ode like terms-ko iano apsan segopo. Like terms-ko apsan segipa. Iako direct-ba jakra jakasiniko nigrikemina direct plus minus dakemina direct number-ko segopatna man·achim, indiba na·song ma·sijawa nisogiparangni gimin anga iako chem chem dakpile ka·e mesokatenga. Da·ode like terms ine aganode x square terms-ko x square apsan apsan sebo, x term-ko apsan apsan segipa, aro number raragipako constant term-ko apsan segipa. Maidake segopgenchim ia 15x square, ia 15x square-ko sechengbo. Da·ode jakrachi ia 8x square dongaba mo. X square, x square-kode like terms ine agana, apsangipa term ine agana. Unigimin ia 8x square-ko ia 15x square-ming apsan sebo. Da·ode ia jakrachichim jakraniko jakasichi ra·bangode minus ong·genok, ia plus-de 8x square. Da·ode x square-ni term-de dongjajok ino, ia bon·jok. Da·ode x, x term-ko apsan segipaha ia, aro jakrachi ia dongaba mo, iko apsan segipa gimikkon. Da·ode maike segenok plus 10x minus 18x. Da·ode ia plus 12x-ko jakasichi ra·bode minus 12x ong·genok. Ia minus 12x-ko jakasichi ra·bode plus 2x ong·genok. Da·ode minus ia 12 donga jakrachi. Aro ia minus 3 jakrachi donga, iko jakasichi ra·bode plus 2 ong·genok. Da·ode ia gimikkon jakrachi ra·gopaaha, maibachinikode, jakrachinikode, unigimin mamingba dongja, means-de 0. Da·ode iko simplify ka·genok. Da·ode like terms-kode plus minus ka·na gita man·a. Iaba x square term, iaba x square term, unigimin da·ode 15x square-niko 8x square-ko minus ka·ta ong·ode, iade 7x square dongrikgen ne. 7x square dongrikgen. Da·ode ia gimikko simplify ka·genok, x term gimikko. Iakode plus minus ka·gopna man·a. Da·ode maidake plus minus ka·gen iko nibo. Da·ode 10x minus 18x ong·ode, iade minus 8x ong·gen. Minus 8x. Ia nibo. 10x minus 18x ong·ode, minus 8x. Da·ode minus 8x minus 12x ong·ode, minus 20. Minus 20 plus 2 ong·ode, minus 18 ong·gen. Minus 18x. Iako ma·sijanaba donga, anga ino maibate mesoksrangna ia term-ko maidake plus minus ka·a uijanaba donga. Mitamrangde uijanaba donga. Nibo. 10x minus 18x minus 12x plus 2x. Iko maidake simplify ka·gen. Haida jajanaba donga mitamrangde. Da·ode pangnan ia plus plus-ko plus ka·chengbo skang. 10-ming 2-de 12. Term-ara mai x. Da·ode minus 18-ming minus 12-ara bete ong·gen. Minus 18-ming minus 12-de minus 30 ong·gen. Term-ara mai x. Da·ode 30-niko 12-ko galata ong·ora bete ong·genchim. 12-ko 30 galata ong·ode 18 ong·gen. 18. 18 ong·ode term-ara mai x. Da·ode chonbatgipaoniko iaoniko dal·batgipako galatenga. Unigimin sign-de minus ong·rikgen. Minus 18x. Anga chanchie iko ma·sirikgenok, minus 18x. Da·ode ia term gimikni biapo maiko seskana man·genok, minus 18x-ko seskana gita man·genok. Ikode kimitatgen biap dongjaha. Minus 18x-ko sena man·genok. Ia maiba x term-ni biapo. Da·ode minus 18x dake seskana man·genok. Ia term gimikni biapo. Da·ode ia constant term rarasaha minus 12 plus 2. Minus 12 plus 2-ko maike ka·gen. Da·ode 12-oniko 2-ko galata ong·ode 10 dongrikgen. Indiba ia minus dal·batani gimin minus dongrikgen. Minus 10. Minus 10 equals 0. Okay. Achanchi ma·sirikenggenok. Ma·sirikja ong·ode ka·sine nirikbo. Iano seset man·aha ia minus 3 saba mo, minus 3. Unigimin ianode 3 song·genchim, ianiba 3. 2 ong·jane iano seset man·aha. Unigimin inode 9 song·gen, ia ong·anigimin 12-oniko 3-ko galata ong·ode 9 saba mo, unigimin ianode 9 song·genne. Ia 9. Da·ode 7x square minus 18x minus 9 equals to 0. Iade quadratic equation ong·aha. Da·ode iko an·ching solve ka·na gita man·genok. Factorization method-ko jakkale anga iko solve ka·atgen. Da·ode mija anga quadratic equation-ko solve ka·na gita skiachim. Maidake solve ka·na nanga ukode. Indiba mitamrang nikujaenggen ua video-ko nibo. Imeniko anga factorization method-ko jakkalemina solve ka·atgen. Da·ode maike ka·genchim. Ia quadratic equation-ora pangnan ia first term, ia middle term, aro ia last term donga. Da·ode maike ka·achim factorization method-chide. Ia first term-ko ia constant term-chi multiply ka·emina, ini factor-rangko juja juji dake plus minus ka·emina, ia middle term baksa meliatna nangrongane. Da·ode maikechim iko anga mesokatgenok. Da·ode ia first term aro ia constant term-ko multiply ka·genok. Maikemina 7x square, 7x square into minus 9. Ia first ming last term-ko multiply ka·enga. Iko nirikbo. Minus 9 ia. Dakemina da·ode iko sena gita man·gen 7x into minus 3 into 3 dake sena man·gen. Means de minus 3 into 3 de ia minus 9 ong·pilaigenba, apsan katta ong·enga. Da·ode iko aro arrange ka·gen line-sa. 7x into minus 3 into, da·ode ino square dongachim, ino x ge·sa seaha, da·ode x ge·sako ia 3 baksa ra·angskaengaha. Apsan katta ian 7x into x ong·ode 7x square iako man·pilaigen, ia x ge·gni, dakemina 3 into minus 3 ong·ode ia 9-ko man·aigenba, apsan katta mo. Da·ode maikenok iko multiply ka·genok. 7x into minus 3 ong·ode minus 21x ong·genok. Manigimin 7 into 3 de 21, x de x. Iako multiply ka·ode minus 21 ong·genok. Ia minus donga mikkango. Da·ode into 3x. Ia de 3x de 3x. Manigimin dake seenga. Da·ode ia ge·gni factor-ko multiply ka·gipako plus ka·ora ia 18x-ko man·na gita arrange ka·enga. Da·ode nibojok iano ma·sina gita man·genok. Da·ode minus 21x, da·ode iko plus ka·genok. Multiplication-ni biapo plus dakode 3x. Da·ode minus 21x plus 3x ong·ode baita ong·genok? Minus 18x ong·genok. Da·ode minus 18x-ara mai? Minus 18x-ara ia constant, sorry, middle term baksa milenga. Ia equation-ni middle term baksa milenga. Da·ode minus 18x-ni biapo ian dake seskana gita man·genok. Iano dake se ka·skagenok ian dake ne. Minus 18-ni biapo minus 21x plus 3x dake mane se ka·genok. Da·ode iako apsan seangpilaibojok 7x square. Da·ode 18x-ni biapo maiko segen iakana minus 21x plus 3x mo. Minus 21x plus 3x minus 9 equals 0. Implies, da·ode ia first two terms aro last two term-ni common-ko ra·taina gita nanggenok. Da·ode 7 aro 21-ni common factor-ara mai? Highest common factor 7 ba mo, 7 changtam 21 jokona, 7 aro 21-ara 7-chi sualna man·gipa number. Unigimin 7-an ini common factor. Da·ode inoba x donga, inoba x donga, unigimin x ge·sako common. Da·ode 7x into x ong·ode ino 7x square ong·gen, minus 7 into 3 ong·ode 21 ong·gen, x de x ra·on katman hainiko. Da·ode matchotaha, da·ode last two terms-ko ka·genok. Da·ode plus, da·ode 3 aro 9-ni common factor de 3 ong·pilaigen, da·ode x, ia 3x unigimin 3 into x ong·ode 3x, da·ode minus 3 into 3 ong·ode, iano minus 9-ko man·gen equals to 0. Implies, da·ode ia first term aro second term-o common donga x minus 3, x minus 3, unigimin x minus 3-ko common ra·genok. Da·ode common donggipa ia 7x plus 3. 7x plus 3 equals chakrachi 0. Implies either x minus 3 equals 0 or 7x plus 3 equals 0. Da·ode implies x equals to minus 3-ko chakrachi ra·ode 3 or 7x equals to, ia 3-ko chakrachi ra·ode minus 3 ong·genok. Implies x equals minus 3 by 7. Therefore, x equals to, baita man·jok ia, x equals to 3, aro ge·sara ong·aha, x equals to minus 3 by 7. Ian ong·aha answer. Da·ode aro second part dongkuenga. Ia second question-ko anga ichi ra·bagen ne. Ichi ra·onbana iko. Iko kimitnaba agre ro·aha unigimin ichi ra·onbaenok. The second question. Iakode on·tisa ta·rakkale ka·atainaha ne, mainanoba ma·sira ma·sirikahamo madike solve ka·a, unigimin iko ta·rakkale ka·atainaha. Gitchakchi ka·atna da·ode implies da·ode. Maike ka·genchim solution-ni sachrangan direct, 2x square plus 1 by 2 equals to 2x. Da·ode iko multiply ka·gen. Ia fraction iano 1 by 2 donga, unigimin jajengna gita nangjawa. Iako iachi multiply ka·bo. 2 into 2x-ko ong·ode 4x square plus 1 de 1 ong·pilaigen kosako divided by ia 2 de 2 ong·gen ne, equals to jakrachide 2x. Iade chona class-ni maths-a ne, ikode ma·sija ine inpanabeha. Da·ode 4x square plus 1 equals to iko cross multiply ka·gen ia baksa 2 into 2x ong·ode 4x square ong·genok. Da·ode implies 4x square ia, sorry, iade 4x square ong·jachim iade. 4x-a. Maina iano 2x dongosa, iano 4x square ong·gen. Iano 2x into 2 ong·ode 4x ong·aigen, ia square dongjane. Da·ode 4x-ko jakraniko jakachi ra·ba ong·ode minus ong·genok, minus 4x plus 1 equals, ia 4x-ko jakrachiniko jakachichi ra·angaha, unigimin jakrachi mamung dongjaha, 0 ong·aha. Da·ode iaba quadratic equation ong·aha. Da·ode maike iko solve ka·gen? Da·si skiman·aha ikode, unigimin ino nirikaiboha nameke. Da iko solve ka·na gita bilongen altua, de apsan daken da·sio gita daken iko multiply ka·jabo 4x square into 1 mo. Da iko maike sena man·gen? 2x into 2x dake sena man·gen. 2 into 2, 4, x into x, x square into 1 de x square, 4x square. Apsan katta, unigimin da iko arrange ka·de 2x plus 2x equals to de mai ong·gen 4x. Da·ode 4x-ara ong·aha. Iaming apsan ong·a. Apsan ong·a ne? Achanchi ma·sirikgen. Da·ode iano minus 4x. Iano minus 4x tarina gita de, iano minus-ko on·ataibo, iano. Ianoba minus. Aro ianoba minus. Maike? Da·ode minus into minus de plus ong·genba mo 4x square apsanko man·pilaigen. Da·ode iano minus, aro ianoba minus mikkang on·ataha ong·ode mai ong·gen minus 2x, minus 2x equals to de minus 4x. Da·ode minus 4x-ara iano exactly equal ong·enga. Unigimin, da·ode minus 4x-ni biapo maiko sena gita man·genok? Iano side-o seataina, ia gipin color-chi. Minus 4x-ni biapo sena man·genok, minus 2x, minus 2x dake segenok. Indake segenok. Da·ode 4x square minus 2x minus 2x plus 1 equals 0. Da·ode ini common de mai ong·genok 2 aro x ong·gen. Da·ode 2 into 2 ong·ode 4 ong·gen jokona, unigimin 2x minus 1 minus 1, 2x minus 1 equals to 0. Iko anga explain ka·jawaha, maina iani rule-kode ma·siaha, da·ode ia 2x minus 1, 2x minus 1 common ong·aha. Aro ia common donggijagipaban 2x minus 1 equals to 0 or 2x minus 1 equals to 0. Apsan ong·ode, ge·sa dake seaibo, unigimin iaba apsan, iaba apsan, 2x minus 1, 2x minus 1, unigimin or either ine sena nanggija, iako implies ong·emina dake seataibo ne. Da·ode 2x equals to 1 implies x equals to 1 by 2. Iano answer ong·aha. Ia san. Ia sanchi ma·sirikgenok. Unigimin anga Facebook-niko saksa saksaniko bikin open ka·e ka·e nimina ka·e ka·e on·atgen gisep gisep. Basakoba angaba somai jokja. Somai joka ong·ode anga ka·ataigenchim regular-ba, indiba angaba gipin kam donga, unigimin regularly ka·na gita man·ja. Maina YouTube-ode full time maiba imina angaba kam ka·na man·ja mo maina YouTube-chi janggi tangna chole ong·ode, YouTube-ko salanti dake rona man·aigenchim, indiba YouTube-chira janggi tangna cholija, unigimin YouTube-ni kamaichide iabana salantio janggi tangna man·ja mo, unigimin gipin kamrangkoba ka·na gita nanga, unigimin basakobade video tarina somairang man·ja uasan. Mitela sakantikon nisoenna.